In aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Menm avek sa letan lapli ozordi, bann match Premier League in zwe parey ti'n progranmen. Zisteman, dan match zwe lo La Digue, La Passe in bat Light Stars 3 gol lo 2, tandis ki dan Stad Amitié Praslin, Santos i perdi 3-0 kont Anse Réunion. Me par kont, lo Mahé, Saint Michel i perdi 4-1 kont Foresters. Menm sa defet, Saint Michel i fini sanpyon avek 34 pwen. Zot ti ganny prezante avek zot lakoup apre sa match ozordi. Sete sekreter prensipal pour lazenes ek spor, Ralph Jean-Louis, ansanm avek chairman Federasyon Foutbol, Elvis Sexy, ki ti remet lakoup Premier League Mahé avek lekip Saint Michel. Dan sa 14 rankont zwe dan sa Lig Mahé, la sa lekip ki baze Anse aux Pins, i kont zot 11 viktwar, en draw, de defet, 33 gol pour zot Saint Michel, 10 kont zot, zot fini an tet lo klasman avek 34 pwen. Mon krwar in en bon sezon apre sa sitiasyon COVID ki nou'n pas ladan. OK, bokou pa ti konnen what to expect avek Saint Michel, me ou'n vwar nou'n fer en bon sezon, nou'n fini sanpyon avek 34 pwen. E ozordi, nou ti kapab fer vin konteste, vin zwe head to head avek Foresters. Parey ou pe dir, nou'n perdi en match ozordi, nou ti kapab dir, be ozordi nou pe vin head to head pour nou met nou premye 11 labitid. Me a lafen di zour, dan lansanm, ou bezwen rekonnet pour dir, sa i en maraton, e sa maraton pa ankor fini, ou bezwen ekspoz lezot zwer pour vwar potansyel. Ozordi, lobzektif pour mwan in ganny akonpli. Donk, nou a dir felisitasyon sa lekip Saint Michel. Nou vwar laboks aprezan, pour plis ki 2 an, in napa okenn konpetisyon laboks lo nivo nasyonal, me ozordi, 18 bokser ti an aksyon kot Victoria Gym, kot zot in ganny sans teste en pe zot kapasite. La, tou le kat lantrener, sa i Jerry Legras, Rival Payet, Roland Raforme ek Patrick Molle, in dir ki zot krwar ki annan lespwar pour laboks Sesel a lavenir. Dernyen fwa ki bann bokser Seselwa lo nivo lokal ti an aksyon kot laboks i konsernen, ti apepre 2 an pase. COVID ti'n anpes zot teste zot kapasite e sirman met koudpwen anndan. Apepre 18 konba ozordi ti an aksyon. La ti san dout sans pour sa bann zenn bokser teste en pe zot kapasite, gete kwa ki zot ti'n aprann pandan sa letan, i annan sa lespwar pour kapab fer byen dan bann lezot konpetisyon. Mon vreman satisfe mannyer boxing in deroule. E mon vreman apresye mon manrmay, lafason zot in bokse. Pour mwan, se bon. Zis problenm, mon dir ou, tro bokou letan dormi. Lontan ti met benzin dan masin pour nou bouze. Akoz mon krwar nou tro dormi. En ta letan, pour nou kapab anmas Anse des Îles la, en bon pe travay. Selman ou vwar lespwar? En ta lespwar. En ta lespwar, en ta bann non. Me mon pe get lo sa de dernyen kategori, bann 93 an montan. Ou war, lontan nou pa war bokser, se nou war bann gro kategori koumsa. Nou war bann zenn, apre sa, en ta bann zenn ki annan bann talan. Si nou konn anmas zot, konn anmenn zot byen, nou ava ale, nou a bouze. Pour mwan, mon satisfe pour ozordi ki nou'n fer sa, trwa letan nou'n asize. E mwan, enn de konba mon'n enpresyonnen. Selman pour mwan, kantite zot, konmsi mon felisit sa bann bokser osi, sa lankourazman e sa determinasyon ki ti'n donnen. Kanmenm ler bann bokser pe lager ek kanmarad, selman ti'n montre lanvi gannyen. Akoz ti napa lot kategori pour met zot ladan, lot klib, zot ti'n lager ek kanmarad, selman pour mwan, konmsi tou ozordi mon apresye kantite. Lespwar i retournen la. Wi, mon krwar lespwar bann pti kategori, mon krwar nou pe monte aprezan. Mon krwar dan sa zwe ki pe fer an Desanm Moris, mon krwar bann pti zenn manrmay nou pou fer byen. Apre Zwe des Îles, mon krwar nou pou fer byen avek bann pti weight. La nou annan tou aprezan la. Nou napa nanryen pour diskite. Si manrmay konsantre, nou annan tou la. Sa premye konpetisyon ti osi enportan pour bann lantrener pour vwar kwa ki bann bokser in atrape pandan sa letan. Parey labitid, ou konnen laboks i toultan enteresan ki ou pran par dan konpetisyon si ou anvi kontinyen mont nivo, e san dout sa osi i zwe en rol la, kot bann lantrener san dout i anmas bokou, alor i reste pour vwar ki sitiasyon kot laboks i konsernen. Lavenir i kler, savedir, ek nou bann manrmay konmsi, si nou kontinyen pouse. E parey ou pe gete, apar bann letan ki nou, konman kapab dir, nou'n dormi, nou'n blanm COVID bokou. E mon krwar ki i annan bann zoli konba ki'n sorti. E mon krwar sa i pou ganny upgrade an alan pandan sa lannen la. Konba i oke, pour premye konpetisyon ki mon'n vin ek manrmay la. Manrmay i byen debrouye, byen debrouye. La nou monte dan travay, nek konpetisyon nou azout. Apre manrmay Praslin, mon pe rod sa bann manrmay, bann pti manrmay, 14 an, 15 an, 17 an. Vini manrmay, nou a bouz devan, nou bezwen zot. E nou pou annan plis detay lo bann konba sa konpetisyon laboks dan enn nou bann prosen nouvel sports. Dan beach soccer, de match ti lo progranm ozordi. La i annan Glacis ki'n bat Au Cap 5-4 apre extra time. Skor apre letan normal ti 4 lo 4. Tandis ki Equator i perdi 6-3 kont Real Maldives. Me antretan, i annan lekip klib Storm Ithaca ki'n dir ki zot napa okenn sans ranport Lakoup Lig sa sezon, me zot pe aprezan met tou zot konsantrasyon dan konpetisyon knockout ki pou konmanse byento. Toudmenm yer, dan zot match lig, sa lekip ti pase devan Vision lo skor 9 lo 5. Vision ki pe zwe triko oranz ti napa okenn sans pour li esey bataye pour tit lig sa sezon, zot pe mazin tou pour lannen prosenn. Alor pour klib Storm Ithaca, se ti rankont fasil. Premye minit dan premye tyer, Daniel Esparon i konmans byen pour sa lekip klib Stormy, la zot devan 1 gol lo 0. Pa donn sa lekip Vision sans pour rod zalimet, 3 minit dan zwe, Marcus Pointe i ankor met ekip Neric Sinon anba problenm, la ti'n ariv 2-0. Pa ti kapab konpran ki pe pase ler ki Esparon, apre zwe avek Damien Noirot, skor ti'n ariv 3-0. Toudswit leskwa ki la sa lekip Vision ti pran en panye gol pour zot mont avek, zot ti pe ganny met anba bokou presyon dan sa premye tyer. Demi konnon sorti kot Mike Ballet, la skor ti'n ariv 4-0. Ti'n toudswit krwar ki Vision ti nepli vwar kler, 7 minit dan zwe, Pointe i reste for dan son zwe, kapab pase preski dir lo laliny, e la i bat ekip Sinon, skor ti'n ariv 5 lo 0. Pour Vision, en pe difisil vwar pase devan ekip lantrener Travis Julien, me kantmenm i ti pe senpleman kit son lekip klib Taka Stormy byen dan sa zwe. Zot kapab refer en pti pe, me pa vedir sa lekip Vision ti byen alafen sa rankont, ler ki zot atakan kle Joshua Lorette, li i redwir skor pour fer fini 1 lo 5. Dan dezyenm tyer, zot konmans revey en pti pe dan zot kalite zwe sa lekip Vision. 14 minit dan zwe, lo en boul byen ater par Omat, la skor i redwir 2 lo 5. Ou ti a krwar ki Vision ti'n al zis sikann lakaz bouzonn, dan 17yenm minit, latet fasil Anthony Vidot, la sa lekip klib Stormy Taka i fer skor ariv 6 lo 2. Vision retourn ankor anba presyon dan sa zwe e 18yenm minit, en gran boul sorti byen deryer kot ekip Travis ki apre tonm byen pour Waro, la skor ti'n ariv 7 lo 2. Vision ti napa okenn sans pour refer la dan sa dezyenm tyer, Pointe i konn son hat-trick dan sa rankont, vedir son trwazyenm gol ki fer skor ariv 8 lo 2. Les sa dezyenm tyer konpletman kontrole par klib Stormy Taka e lo zoli zwe Ballet, i konn son dezyenm gol ki fer nevyenm pour son lekip klib Stormy Taka, ki fer apre 24 minit zwe, la sa lekip klib Stormy Taka ti ase konfortab dan sa rankont, zot ti'n skor nef gol, Vision ti'n met selman de. Lot 12 minit, vedir dernyen dan sa trwazyenm tyer, kot aksyon gol i konsernen pour klib Stormy Taka, zot pa ti pe rode parski pour zot nef ti ase. Vision zot esey refer, me pa vedir ki zot ti pou kapab sanz direksyon sa rankont. Zot redwir sa skor 3 lo 9, gol mete par Brian Malbrook. Klib Stormy Taka, li ti annan nef gol, i pa ti pe rod ankor, i ti'n krwar i ti ase. E dan 31yenm minit zwe, sorti en pti pe tar dan sa rankont, Vision i kontrol en pe la par Maxime, ki kip Travis, li ganny bate, skor ti'n ariv 4 lo 9. Mal konmanse, me byen fini pour Vision, pa vedir se zot ki fer en diferans la dan sa rankont kot met gol i konsernen. Zot dernyen lesey, O'Neil Esparon, zot redwir sa skor, i fer vin 5 lo 9, e sirman sa rezilta i tonm byen pour sa lekip klib Stormy Taka. Ozordi nou'n eseye. Ankor enn fwa, i mank nou zwer, i mank nou goalkeep. And enn fwa mon bezwen esey debrouy lo mon menm. So, pour nou win en game kot nou napa goalkeep, i mank nou ankor lezot zwer ki dan kart e dan injury. mon pa vwar nou pa'n mal debrouye, nou pa'n mal debrouye ditou. Yeah. Dan lig. An se moman la, dan lig, i annan keksoz ki mwan menm mon pa ni konpran ki pe arive, akoz sa bann kafouyaz federasyon isi laba. Mon pe zis konsantre avek fer lekip reste ansanm, nou a vini, nou ava get lakoup knockout nou. Sa lig nou'n fini met li par kote pour le moman. Performans i pa'n mal li menm, rezilta i dir pour li menm. E kanmenm nou'n perdi ozordi, nou a kontinyen train, me nou pare pour lig pour nou prosen match. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon Dimans.